بسم الله الرحمن الرحيم. Имам Ахьмада шен Муснад жайнахь а, Тирмизис шен Сунан жайнахь а, Абу Даудас а шен Сунан жайнахь, иштта Абу Мажас а шен зӀе цӀена а, тешалш а болуш долу Анасан а, Ибн Ӏаббасан а, Ибн Ӏумаран а, уьш боцуш кхечеран а дийцина хьадис далийна, элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «НеӀалт аьлла АллахӀа къаркъанна». Дика ладогӀалаш, хӀунда аьлча телеканалашкахула чӀогӀа кхераме къамелаш долун дела хӀинца деш. АллахӀа неӀалт аьлла къаркъанна. ХӀан, тоьар ду хьуна оццул, оццул тоийтахь? ХӀан, собар делахь, хьайна хӀинца а цхьаъ хезна бохуш ву хьо, хьайна хӀинца а ма-дарра хезна моьттуш ву хьо. АллахӀ Дала неӀалт аьлла къаркъанна. И молуш волчунна а неӀалт хилла ву хьуна и. Дала Ша неӀалт аьлла хьуна цунна, элчан маттехула а. Дела вала орца, Делан элчан маттехула, АллахӀа неӀалт аьлла, АллахӀ неӀалт олуш ву-кх къаркъа молчунна. Цу АллахӀан элча ву хьуна иштта къаркъа молчунна неӀалт оьхуш. АллахӀа неӀалт аьлла къаркъанна а, и молчунна а. Цу тӀехь дӀадирзина хир ма дуй? Дера ца дирзина. И дуттучунна а. И дуттуш леларг вуй? И ву хьуна иштта неӀалт хилла. Ва со молуш ма вац и? И дуттуш бен хьо вацахь а, неӀалт хилла ву хьуна хьо. И молуш верг а неӀалт хилла ву хьуна. Ша и къаркъа а неӀалт хилла ду хьуна. Дика ду тӀаккха, АллахӀа неӀалт аьлла къаркъанна а, и молуш волчунна а, и дуттуш волчунна а, хӀинца-м тоьарг хир ма ду? Дера дац и, дера дац. Ва кхин хӀун дисина? И духкучунна а. Къаркъа духкург неӀалт хилла ву хьуна. Цуьнан даьхни а хьарам ду хьуна. Цо цунах юург хьарам ю хьуна. Шен доьзална цо цунах даор рицкъ а хьарам ду хьуна. Дика ду тӀаккха, и духкучунна а аьлла. Тойтахь хӀинца мукъане? ХӀан-хӀа, довлаза ду вай хӀинца а. И оьцучунна а. Ша и оьцуш волчунна а. Бен дац, ша-ша оьцийла цо, я туьпахь оьцийла цо, неӀалт хилла ву хьуна иза а. ХӀинца-м тоьар ма ду? Дера дац и? Кхин мила висина те? И доккхучунна а аьлла. И даккха а даьккхина, шишанаш чу дерзош верг вуй? И доккхучунна а. Тоьар ма ду оццул аьлча. И доккхуш дакъа лаьцначунна а аьлла. Вана хӀара ма доккха хӀума ду. И доккхуш дакъа лаьцначунна а хуьлу и. И доккхуш дакъа лаьцначунна а аьлла. Тоьар ду хьуна оццул аьлча мукъане. И дӀасахьухьучунна а. И къаркъа чохь долу шершкаш дӀасахьуриг вуй? Я шун чохь и эцна тӀедохьуш леларг вуй? Иза а ву хьуна неӀалт хилла. Шена тӀе и доуьйтуш волчунна а аьлла хьуна. Бен дац цо и малахь а, я ца малахь а. Шена тӀе доуьйтуш волчунна а. Юха а ладогӀа хьайна кху хьадисе. АллахӀа неӀалт аьлла къаркъанна а, и молуш волчунна а, и дуттуш волчунна а, и духкуш волчунна а, и оьцуш волчунна а, и доккхуш волчунна а, и доккхуш дакъа лоцуш волчунна а, и дӀасахьухьуш волчунна а, шена тӀе доуьйтуш волчунна а, исс санна аьлла хьуна. Ма доккха хӀума ду-кх и дан.